Good evening, everybody. Good evening, good afternoon, good morning. Depends on where you're watching me from. Na my language I wan speak. I will make answer. Izege ya correct some matter ni on with Facebook. Ni me with Facebook. I watched it myself. It obo me ya watch it. So I said now we Izege will live video now. I'm not going to stay long here. I don't know if anybody is seeing me because I don't know if my network is okay. But I'm seeing people watching, but I'm not, the thing is not showing this person is watching. I'm only seeing three, okay, four persons watching, but I don't know. I'm not seeing, I don't know if it's my network. I really don't know. My network, you know. Maybe na my network, I don't really know wetin dey happen. I'm sure it's my network. I'm very sure. Please, if anybody is seeing me, just let me share this video so that UTT, I don't know the name she's using on Facebook. Many know Yari Facebook. My own. If I had known the name now, you I go tag her, you know me na because amaka me ya wetin ya ria, amaka mo ria go ria go ya wetin ya dolo iji. And it's a pity wey if I me mind ya mo a picture ni padegbo ila dia live video do agwe padegbo iguan all because wa honu wa ya gunwan live video. It's a very big pity. It's a very, very big pity wey I don't buy one more video like that. Okay, easy. Now I see you say you right. That means now they see me. I don't know. I know they see people wey dey watch. I only dey see numbers of people wey dey watch. But I know they show this person is watching, the other person is watching. That's the problem. So if I dey wait, if I dey wait, one of our sister don fall out for presenters wey dey talk to the boy o. My darling people, this one na be wahala be like bicycle. This wahala wey una wan see start, so una go fit still finish am. Eh? Saga, saga, saga everywhere. This our sister don vex o, say who be that woman wey go talk to the Gboeji like that, say e dey do like person wey never come, wey dey hungry. Say which kind hunger carry am come here. The woman begin dey vex o, my people. I will put the video make una see am, eh. The woman vex o, say why they go wan spoil their name here? Who does that? Eh? Hey, na there I know say our Edo people dey vex for all those things o, abeg. Make presenters, make una no use all those our artists dey do saga o. Abeg, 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 abeg. Make una just remove eye for their side. All those saga of a thing, make una just stop am, abeg, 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 abeg. Make una just stop am. Okwe saga, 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 saga everywhere. It's enough. It's enough o, my people. I will put the video now, make una see am. It's enough. Good evening, everybody. Good evening, good afternoon, good morning. Depends on where you're watching me from. Na my language I wan speak. I will make answer. Izege ya correct some matter ni on Facebook. Ni me with Facebook, I watched it myself. It obo me ya watch it. So I said now we get we live video now. I'm not going to stay long here. I don't know if anybody is seeing me because I don't know if my network is okay. But I'm seeing people watching, but I'm not, the thing is not showing this person is watching. I'm only seeing three, okay, four persons watching, but I don't know. I'm not seeing, I don't know if it's my network. I really don't know. My network, you know. Maybe na my network, I don't really know wetin dey happen. I'm sure it's my network. I'm very sure. Please, if anybody is seeing me, just let me share this video so that you teti. I don't know the name she's using on Facebook. Many know yare Facebook. My own. If I had known the name now, you I go tag her, you know me na rebege because amaka me ya wetin ya amaka mo ya go get ya go ya wetin ya dolo ji. And it's a pity wey if I me mind ya mo a picture ni padegbo ila dia live video do agwe padegbo iguan all because wa honu wa ya gunwan the live video. It's a very big pity. It's a very, very big pity. Wey I don't buy one more video like that. Okay, easy. Now I see you say you right. That means now they see me. I don't know. I know they see people wey dey watch. I only dey see numbers of people wey dey watch. But I know they show this person is watching, the other person is watching. That's the problem. So Ipadegboyi, Mama Eunice Aworige and Pa West Asui did a video. I know it was Ipadegboyi that was talking. Sorry, wait, language even here say. Yenge Ipadegboyi ora agwa we video ni. Ona ha mo wa we ama we yanga we video. Yana we anything with the show ni arena we Edonimosi. That ware share that you people have every right to share it if you wish to share. But nware gi fien ya mo ye YouTube channel wa. Because monkey no fit dey work, baboon go dey chop. Me ma mi gbo ni. E Facebook me na mi gbe, e me na do a surprise me no wa sunu with Facebook. O ma ga wina, ona ka go wa ge mu wina me ya ye face YouTube channel wa. O kin ye zo kin wahala you wa gbe. I no really understand wetin dey go on for Facebook. You tete, o wana do wa pay we ge we gwe padegbo yi gun. We gele wa me med ya mo padegbo yi ladian. O a flog e the live video. It's a pity sha. It's a very big pity that. O me wa ha ma we we ye you tete. Degbo yi o. You no gwe gwe ni ya o, you no ha mi ya this and this that. Because without being told you were paid. They paid the thing I pay we ha ma we. O ya ya we ha ma we ge. Ya gwe padegbo yi gun ya. Ti e bo ne ya te rubbish ma e. So una gele me the mind. Gele ya ladian do aka won ame gbe. Padegbo yi so second we je won ame gbin ya. O me gele ya so second we je won ame gbin ya no dori ba eni. I no really, if na just don fit open one account. On how now be say mona begin to talk anyhow. Mona just come out, how they reason dust. Why say wa ke Facebook ne ba we o ma say ke anyone because of a truth in here e wa to wa ke Facebook. O ma ne wa help wa ke Facebook ne. Wa do a reason e dust anything already la wa o erere ni e wa do ata. We dey padegbo yi je ni we a set it time me we. O ma e make you happy de de do ma tota you wa we wa ho wa wa gie wa wa watch film ore. So we do make you happy say eh. We wa la dia do aka we eri on me fi Nigeria padegbo yi eri on me gbugwe a. But o a gele mu wa sha. Adobo e bona dobo gele wa do fu. Eh? Ni ku wa do fun awo e no a. I ma understand o wa be wa ya je Facebook here. Anything wa la wa nu as as ya pay nu wa na ha wa ne gwegwa ni ya ya pay we this and this that and that. Me no ma no ha wa ni wa gwegwa ni. Wa e no e we de mi no na na wa gwegwa. Only number one again. Omo no suffer or suffer ne since wa wu wa ha go 24 bit gwa. 24 bit suffer ne ogwaligo we ya fe fe ne ya mu yerere. Obi the ticket ya ma the ticket ya o ma easy ne ne we bo we je we ni you tete ni me gugwa na ne ne we bo we je. We ma ri ra fwe ko de de ne den we wu we ha promote one artist or two. Omo no give ra fwe ko we okay artist na. E na scenery we bo ni ame the person ne ma be mi ya. Ya okpeni akeji ma go okpeni akeji ma ku. When at least ni ma be do mi ya life. Odo muya ke Nigeria ga dey. Okay, e go be spend. No ya muya dey. Abi, e go spend. Ohi muya re nenia. Ai ke we show pa ke kan. Wa wa fie, wa mu ye YouTube, wa ru da.